Good morning po. Gagawa ako ng organic pesticide. Ito po, kailangan ang ingredients. Garlic, water, oil, dishwashing soap. Spray bottle. String. Buto. Kutsar. Ito. Lahat. Lahat. Kutsara. Tanggalin mo, hindi pinipilit niya. Tanggalin mo. Yan. Cut! Okay. What? Swat. Dishwashing soap. Pas na yan. Kalingan. Oh, Kalingan mo na, hindi na. Yan, ganun din. Alisin mo pa. Okay. Cut! Steer. Stop. Place the ingredients. Ingredients sa spray. Okay. Spray. Strain. Tumayo ka na. Sige, salim. hindi. Kasi tulungan mo, tulungan. You put. Oh, Sige. Tandaan lang. Sige na. Lahat. Lahat. Close. ito. Oh, Bombay. Hindi pa.
Yan pa sa kabila. Oh. No? Sige, spray. Isa na. Spray na. Spray mo na lang. Bagal.